Manipur da CPI linkhatkhibagi humfutara mapan suba kumon thoram pangthokre state asida anoba awon balainga kamalakna ba left democratic secular progressive ke maring je laiba thabak ngamba force sama semduna mathang jahi englising ani kontaret ke assembly mikhalda mai pak na bahot naragani haina CPI Manipur state council gi state secretary athokpam nabachandra na fongdorakle council asina sinduna imphal gi rawat bhavan da pangthokki batharamadu da nabachandra na makha taraduna Manipur amadi miyam kansi hairabadi BJP asi Manipur yauna laibak asida laihandaba tangai fadaba matam adu lakle ngasi faubada state asige amadi miyam gidamak yaifanaba hiram khuding makta karisu tawba ngamdraba BJP na luching balainga kasigi mahut fresh mandate oina anoba mikhalama pangthoklase nauna mikhal pangthoklaba matung semlakpa anoba lainga khaduna Manipur amadi miyam gidamak afaba oigani haibasi CPI Manipur State Council na mamangdagi lauduna lakpa kholaune masina maram oiraga party asina miyamga punna lepa leitana tongan tongan ba slogan singaloina political movement sing changsin na warep sing sulaure haike CPI Manipur State Council gi veteran comrade sing amasung thaumi sing na sarukya ki bathoramadu da Manipuri londa handokpa karamna afaba communist sama oigani haiba lairik amasu fongke amade lairik adu langol iboyaimana masak takhe Manipur come the Haragadi BJP government India the Mahan Manipur the Natana. Second name the party, Chaptana I call like Manipur government Yam Tamabali, Uzi, Enana Sidiwa, Apamatanda, Mito Kandopanadi, Yam Tumi, Adu Moikara, we did where the quick comes. Has it Sukta had the day, Modina Hybida, Sukumatic Yargali say, Manipur say, Sukumatic British colony, Palambado, I took a tiny low quick party. Uzi government, they would tie the face mandate, election Toraga, another government Lapado. Modu jike be government dikdi hai na thani ama mogus modu ke government do a good government in samoi ke tani adu ka free and fair election thinking do boy ke tani ana ba Manipur ke awon ba saktam mo boy ba Manipur mo sagat ba natana khaina district kan banga bung